Umor sochakya bwrwi bwsano phan khwlaiwi rophrena naikha. Obo haino kok silchamung tisawi thanao thangwi soikha umor sochakya bwrwi bwsani nok nukhungni borok kharjak a romphrena nainai. Patimung swrang salo Teliamura thana bai khopjak Twi Sindrai Kolini amchaio. Patimung rwksawi sawi mankha swrang salo Twi Sindrai Kolini amchaio tongnai Papon Deb mungwi 20 umorni sikla o amchainino bisi 4 umorni umor sochakya bwrwi bwsano phan khwlaiwi romphrena naikha. Obo hai kok silchamung tubukha umor sochakya bwrwi bwsani buma buphasong. Sawi mankha, nokgrini kwrwngsa bolongo Papon borok kwrwini jorao umor sochakya bwrwi bwsano manwi phan khwlaiwi romphrena naikha. Obo haino kok silchamung. Yagulo sak katiwi kharwi yokha o umor sochakya bwrwi bwsa tei nogo thangwi joto patima buma buphasongno sawi khwna rwkha. Buma buphasong saimama logi logino swrang sal sarigwino Teliamura thana police ni thani o mamla khwlaikha. Teliamura thana police mamla number 49 ni kaisa mamla ruju nawi cherwi naimungo ongkhorkha. Police cherwi naimungo ongkhorwi swrang salni horono Paponno rutuknani bagwi thangwi soikha Twi Sindrai Kolini amchaio tongma bini nogo. Phiyaba police phainai ter manwino Papon amchaini kharwi thangkha. Yang police sakha Teliamura thanao POCSO mamla dara phinwi cherwi naimungo ongkhorkha police. Tabuk nukjaknai wngkha Teliamura thana police o patimungno kitingwi buphuru a lupcha borok Paponno romwi mano. Papon Deb tabuk kharjak. Papon Debno buphuru romwi mano aboni tabuk swngmung achaijak. Kubuni patimungrokni haida romwi maya yogwi thangono obo haino tabuk swngmungo kwchajak. কি হয়েছে ঘটনা? ঘটনা যে কালকে দুপুরবেলা একটা তুসিন্দাই কলোনি, একই পাড়ার একটা ছেলে পাপন দেব, আমার নাম হচ্ছে কন্যা দেব। তো সে নাকি যেটা অভিযোগ, পাশের বাড়ির একটা মেয়ে, বয়স 18, এই 8 বছর, মেয়েটারে নাকি টেনে পাশের জঙ্গলে নিয়ে রাস্তা থেকে রেপ করার চেষ্টা করছে। এরপরে মেয়েটা তো এখান থেকে চিৎকার টিৎকার দিয়ে আমাকে বাইরে বাড়িতে এসে মারে গেছে। মা এরপরে থানাতে এসে আমরা সঙ্গে সঙ্গে কেস নিছি, তদন্ত শুরু করছি। হ্যাঁ, আর যে আসামি পাপন এত বাড়িতে নাই, তবে আমরা চারিদিকে লোক লাগাইছি, দু একদিনের মধ্যে। মেয়েটার বয়স কত, স্যার? 8 বছর।